pasal tha te chulna bung somthum le pakhatna elai tang hian thimhlim bak se kai noya an sian zui le ta thuaya heti an plan na lam an fiana hian kap ki mate ho hian an khosim dai shula ding takin an lo liam san to ti chu an mu theita a heta china hi chuan pasal tha panga te hi ngai thalo takin chak thei ang bera tho tumin an thok chuak le ta ani lusailal azunga bumna thang aval thiam ber ome anti hial khop laldar khopangai athra khat to a atuk maya pasal tha pathum te thukru chungin walu pahona noya anlal bum tak lal sai chona khonhai tok taka anlu to don tlatani hemi jana anti ti khomna hian lamkal atir walu pa sang ke kola le akoi ti an kim veka an pasal tha pathum chon thanga sari vai thun le tel phokate point an melan silova che dantur an rel fel khatta a kan soitong khan lal sai chona khodai mai tlang bok pakhata khuwa an sat anga chuda chuan an pasal tha pathum te hi biruk tir chung zelin an tlang chu an kai to ang reilote alerji ka kho pasal tha rol le a unau pa lal ngur phunga kho pasal tha te an lo thleng le anga an ni chuan poile ko nam pasal tha te po an ron koi tel to don ani chumi huna che chuan lal sai chona khuwa tlang zol chu an runa nga chiang balin an ni ne na tang hawa an be huna chuan ne na po an chang don ti hi an ria hemi nu hi chuan an lo man tok tar theu chu lal pathum te kuta atlumin ngal vek to don ani chuhun ngei chu pasal tha kap ki male seiku ngate point an nga kha ani le chia he in phiruk na tluka lu sei pi pu te huna phiruk na lian tham le rap thlak hi om le thein arin om holo tlang zol lal sai chona chu amol kil tenen an that mang phir to anga an khomi te po khothum lal te hian sala an kaidar vek to ang chu achapa an tha chak zek zek rol thar dar khupala anung chungin avun an li sak thei to anga akopui mi pathum te po kha an that fai pak to don ani e an phiruk na thu pui hi lal ngur su ka hian he mi zan hian asoinon seka azu puilem kai phul ta hluthian kam aveng seng to ngang lo apasal tha pathum tela an khike hui reng to maya ani ang bokin amol kil sefu inti tela an om hle hle thei to ngang lo bung masa kan soi tong khan lal ngur su ka hian lal pani lal ji ka le lal phunga te u naw nen tiang hian chet phung an rela heta tan hian poile kol nam pasal tha ten an ru ne to lal tlan chi angin akhu achu san kha ania atum ang chat chatin dar khupo omna khuwa lal sai chona khuwa hi aron pan wanga lal sai chona hena ahar satna athlen thu hi lal sai chona hian athi theina thula ani ti reng la hre silo heng thu zong hi he mi zan hian uluk takin an soi ho le a atop kharna atan lal ngur su ka hian kan thangwal thumna khana lal sai chona chu a ok tangeya tuna zong lal ji ka kho pasal tha te le lal phunga kho pasal tha te chi nga anita e lal phunga kho pasal tha khau ber mai suak thomala ni khatliam thang tura ka ngai to chawa ani hian amirin tak tak koitam tak tenen kan loina tlang chu an ron kai le don ani hei chapla kan ro fim ta nen nu puilor ahun ma nge hian chetlak filman vek hi kadua he huna hian kan pasal tha te point thapui tho na hle turin ka be sei chewani hantia a pasal tha kol tak tak pathum te chu an room ngutloma chon thanga chuan ithure sualai kan threngai ne mo lalpa lal sai chon lu chuan kan kho salam alu anga a pasal tha khwal loi pali te lu po hian ka banglai an lu aturani tuna zong idu tu samang hun chi in poi doilung point ilal inchung akai to anga churo thabil te chuan kan khwale itan mal somna po athlen nge don ti ka chiange ti pain azupui no dom lai chu han tlak pupa apol pui pasal tha phivokala aron nui ke sunga phivoka hian a thian tel phokale chon thanga te chu thlekin an lotlin na hun chu anai to ziate an lalle an mi te tana luchum ban chum huama han set le rep mai chu achak to thu te asoi war hle reilote azan lai ar khon hun an kaya he huna hi chuan lal suakan lem achan pui akhonu naw le tlangwalte pitar putar te po an muhil fel diak to tuna an tom khom na hi lal sai chonan kai tura arwat sak
tlang nuai mai akhan ani nge nge a elai mun a hian tuma vakin an tom tila an shreder lo puk le min ko ruam kar te korduk bir deuh te belin nithum lai chu helai hi an lu chil to a heti khopal so ka lem chan na maksak tak hian nunala a he hle don ti hi alang thei ani ma selal ngur so kan ral veng turte an kim toem ti te azo nuwa mut an rot lai an nupui fanau te riana korkam lama te amol kil te an lu sap lai hian thom an hreta thuta an noi mai korduk mong lama ha tho huam thom te thingchanga ra thlek ri bor thin thom te hian an pasal tha pathum te ngai ati thata lo kher mai valupa sang ke kuala le anaute ral veng tur insem dar hak to po an ron let le veka pasal tha chon thanga point ari buk athleng man lo pasal tha phi vokale tel phokate po an ron let le rang leya lalngur suwa ka mutur anu pui fanau tenen an tomna pu ka alu to po rang takin kaukir ani lal suwa kale amol kilte an phok na salhom leya an mei sem la vam hampo lal hian a thai mi ti rang leya rang takin chon thanga valupa le sarivai thunate an lam thuaya midang zongin tel phoka hovin an buk vel chu an lo veng ta an ni ho liam ta hian an tomna korduk mong hi riam nen an lu khung thlarang leya ma se lo fing po an kalma chuan lal su ka mi te ni cheu chumo lal phunga khomi pasal tha kap ki male akoi te kan ni e tia an ma ni ron fi tu te thom chu an threta an ni ho hian an thom hi an lo hre ve tho alo nia elai ram hi kap ki ma hian a hriat sala ani awangin anin ral pal talo hlo ani kap ki maron thleng ta chu ameng boi nuai to maya rang takin chon thanga te ho chuan an buk lama an kai pui ta thuaya kap ki ma koi mi pali mi pani lu seile kolnam pasal tha pakhat le poinam pasal tha pakhat tela lo na hian aman na khat le ti chu hai chi ani lo hlea kap ki ma meu heti khopa aboi tla thian engthil tak tongang mo ti mol hi zona asim sakna sa hle an buk tola mei an nun thale a lal suwa ka porang takin aron thlenga lal suwa ka chuan kap ki male anaw te chu han thle kola chuta avai bel paklai lak thlak roi pa chuan nangni hi tu kho pasal thange in nila hrema suila kan lam tang in ina ero ka chiangin ka in thria e hei kan tap na lai in ron chui muta chathian chu ashilin alanga inchin min sil tur te chu ngai thladon ang miang a han ti supa pasal tha chon thanga aron in rol wata chon thanga chuan a khai lalpa ani hi zong kan thure tlan pui tu lal phunga kho pasal tha hoi sen ani hi voi tam an lal hena thu thlen tu atana kan tlan tir ta kha ani aron ti ta a lal su ka chuan mei eng che thlara ani chu a han thlek chianga e khai kha ani tak don hi mo kha thim hul noya zong kamithi a fim tok to lo nen I mai tlang la kalomit sui fu ta chi alo ani oma a eng thu zak ke pa lo tlan tanal nal nge ni inni la ka hre hlei lova in lal thu chu min han kam tho ta phot to khai aron ti le ta supa kap ki ma po a hadam ta deu nge ni azu pui no an lo pek te chu a han tlak le popa chu mi nu a chuan a mel po chu apa ngai ta deu hleka lal su ka le a pasal tha te chu a han thlek kwal zuka a han tok le kok nu a chuan lalpa kha kan thu wal fing tak te kha len thei tur chuan hun se te chi kan nei ta e lo na ril zeta nei ti hria takin mei engin a chun phak chin thimlam te chu a han thlek ruaya chuta angai a thale deu nge ni lal su ka chu a han mel le runa lalpa kha rol thar lu sei kol ke ya tia in chal ta angrenga chuan thale riam chelek thiam kha khoya tu fa ma an la piang hleilonge kati khanaw ngei khan kan pasal tha chon kho seiku ngala na hoi bak sop takin a sop hi ani tabera seiku nga khati khopa mi chakle chuan tha kha adu thalin zuhan sui sa thei mole seiku nga hi aluvun la a le lai reng kan hrelowa a koi hruai te la chu rammi ang maya in thurual thei khanaw thu pek ani to rim zangin khamkara po an thlok thei ta emo ti tur khopa chelo om thei an ni tlat maye lalpa anni chuan kan naute koi li lai tamtela ram palai lenga an holdar vektoa
ke ni la kan lian na nu ma te hi an ron hrele vek to ang ti hi karin dan ani e an ni ho hi lo le chan la ka hre riu to maya he naw hian kan chan khan ton tona kan lo tom la kan silai te chu aron palpuak chho ta vekani ti in thil thlen dan engkim chu a soi fai ta veka heng thu an han hria hian lal su kale apasal tha te mak ti hi an meng tang hru ta maya abik takin chu rol thar ama ming dik tak po chal lang du lova kolkeya ti nga ta in chal ta thin chu tu tak ni mo ti zo na hlirin an khat ani ber mai kap ki ma ko zinga pakhat poi pasal tha lai tu ma chuan lal chu aron hle khang ve ta mu ka atirila la khurdur dur chung chuan lalpa khalu sei rol thar kha triau chaka kan hoi bak ton chet angkhan ache riau tila kamithian amuwe aron ti ta supa chu vele chu poi pa lam chu an hoi ngal thupa a eng chet dan tak chu isoi chu ni mo tialal su ka phun sup thom chu a zoi rui to mai chu poi pasal tha chuan achil a han lem khula kha kan thian sei ku nga ora khan akut tor zet ka avai tapop mai nin ka hremaya akut han phi le tala kha kamithian achui muman der lo acha chu ani pasal tha sei ku nga ora chu a thler pe thlavung maya ache randan la kolke pui angmai la ni aron tileta a engan thu sei te hian nal su kale apasal tha te makti alo zual le ta hleya he an mishing soila tunge ani ta kangti mol hi an ngai tu ana ti buai tu chu ani pasal tha kap ki mala chuan chungmi te chu lalji ka kho pasal tha anga inchal an ni thu te ma se chu tiang khopa pasal tha lo om chu lalji ka hian englai ma akol ngai lo thu te an hriat thu a soinon le ngata heti ka radar khopate thian hola heti khopa cherova tura ada lo thu te po asoi pa nuala he athu seile arin dan hian hriat lo na hian mihring abum hlum theini ti ero atar lang don chau ni in alangta ani lal su kale apasal thate anmang angru to hleya lal punga kho pasal tha khau zet seiku ngale kap ki mate poi pasal tha le kol nam pasal tha rualte lo ke rep tu te chu tu tak ni mo ti bak ngai tu na an nei hlei thei to lo lal su ka thohak chuan an vai chuan aron en kol le dun duna chuta amirin bik mi pathum te chu puklama chuan alu puita a an hena chuan ole naktuk thim trin tika lal sai chona khuwa chu valupa le anaw te hian vabi le ta sela an khuwa chuan pasal tha omzat te tu te chunge chungmi te chu anni ti te chu vachian te se an thula kai top na atan lal sai chona hena akhuwa kan kaina tura sirsang min ron man pui tura ka som thu poron thlenta ulangin la sai chona le amol kil te local ta chu kan lo man phiar turani atita a an chole nu a hian he arot na hi angai tu na chak tak manga arem ruat ani nen afule don riau hian alang le ta a etilal sai chona an bum chu thei hi chuan an chet atlafu thei donin an ring ani an pasal tha then khatte ro helaya an tomna veng hian omri ro se ti te chung an mani ron tu te nen chuan anin tok ta ani point hela hi tu main tol san lo tur ti te chu an rel ngala hemi zan hian tiang hian tleiwar thakin an tomna lai hi an menchil ani tabira ma se mak angreng devin kap ki male seiku ngate ho tu te hi an re min mia pasal tha chon thanga te phivokale telphokate hian an ni chu an lolan mai be sein chan khan po an siam ngal vekani ma se kho en uar to po tu mel ma mu an nei ta ho lova zinga la dan pa ngai te in nung chatin te ram thom bak thom dang an hrele ta der lo he cover eng ear to noi hian kuala an chon kual na salea ma se an mani ron mutu reng tur pasal tha panga te hi tu te ma hian an nu ma le thom an hreder lo heti hun la hian dar khu pange chuan chetlak achak le zek zek to a ma se helaya a hriat chian tlat to lalngur suakate ami huat pasal tha chon thangale akoi bil phi vokale sarivai thuna te ho lo tap ta hi mak ati nanen bi chen masak le phothi adu dan ani anjinga hian an mi lai kap ki male akoi mi pali te la kha anin thurual ti hairol lovin an tlan lut kha an murenga heng thil om dan thalo takte hi ral chinga point enjiri phothi adu dan chi ani ve ani valupa thang chela po lalsu kale ami te thure hian atithin ur em maya tunala an thurel su tunge tlan khalta ang ti angai tu na saviu mai
ma se dar khu pathuron rot anga kalchu tha an titlang le tariwa dar khu pahian rang taka an khuwa kaima sakle phothi arotani arot anghian helai lalsu kale ami te tomna lai hi an liam san thuaya ma se thilpoi tak pakhat athleng man tlat mai annin an khuwa an kaile la hian lalsu kamitir valu pa rang ke kola le akoi te khan an khuwa tlang zol hi an lo kai khal man tlat maya anni tan chuan atlak lama helmasak angai si an thu soi manga khan an khodai mai tlang bok pakhat rula tom anni si awangin an tan helai khan hi zongam ani der silova chu achapa lalngur phunga kho pasal tha suak thoma chuan valu pa rang ke kola te hi daya tangin alo fin man alo ni suak thoma hian man mo turin rang ke kola le akoi te hi alo tur ni om tak ania khuwa an kailai hian nunaw tele khomi tela ngai thatakin an lo khosalom to a an lalle amol kil panga te chu lalngur so ka khosa thar thian turin sadot noya valu pa rang ke kola le akoi te hian an lo bum chuak man tlatani he an thure takhi ral chinga te hian an hriat man silo awangin an tan an chet sual ve trum atleng don tila ril hriat an ngai to lova ral chinga te thian nga hian rang takin lal in po an kai ta a mol kil lo te po rang takin an kau khom veka an hne na hian an khonaya in kul lalngur so kale a khomi te thil tumte an ni chu lu seilal dang te bum na thangwal sul sutu an ni thu te an soi fai ta veka tun chuma an lal meu hruaya an ron thokta ero an hriat lo thil lalngur so kan abum naral pui rel chop thuruk tak meu ani awang khan hei hi rang taka an bo zui angai thu ral chinga te valu pa thang chela te hian an soi nga la mol kil te mang ang talu tuk chu an trap lo chau hi ani tabira atira khan lal so ka khan kap ki mate ho hian tu an nei ti hria in lal sai chon le amol kil te rang taka bum chuana thu aruk te in an pu grill laya ami ruat bik pathum te kaulutin arel pui tlat ani kha elaya an luta hi dar khu pate thian zaho tan la vachian thei ani to lova chumai baka chon thanga bo tanul kha dar khu pahian ama hot na nen atap na chin ala chui zui lo thailo chon thanga la athian pathum te nen hian an lu na lai a hre zui der lo maya heti azon kol deuh nu tuibur hmuam da vela hian chon thanga le akoi pasal tha pani te hi an nuai maya kho eng uar to noya azuk mule ta rama angai tha alet le nuwa ral chinga nen khan an kho kai ma sakha an rot ta phota ma se kha hun chia kha chon thanga te hole an valu pa te hian mak angreng takin an van doina nge ni ti turin an khalman ta ani un mak pui pui le inbum na mak sak deuh deuh te fing taka in le thalna mak tak tak te athleng chho zur zu thian lu sei pi pu te kharal pui phira an ne bro zia a hrila tun chu malal su karal pui phir dan ngat phe hi chu tlafu ngat sela jong tu pasal tha tuan tha ma in adang man don lo ti hi ti khan alang viu ome ma se an chet sual berhun anton nia po rol thar dar khupa ala zam lo hlea dar khupa hian hun rial chu thiang lo tluk ani thu te asoi ve mi atwa an molkil te point an lalle molkil panga tele an sador pusat vuana te chu an ngai tu na nen nangni kan pasal tha te kuta hian engkim kan da e ti tura min du ang chu kan zui na nge tin pasal tha te kuta engkim an da to a he an thurel zui hian tlangwal zong zong lalmola ko khom ni sela an jinga tlang bok lama shoi tur te chu thlan chu thuai an nga ye ti in ral singa le valupa triela te chu an thu an rotta a dar ku papo anin lama tuk chuan barin a ho thuaya anu le pa te chuan fim khur angai zia thu hlir lo chu lo fa tur dang an hre to lo a farnu tela an trap lo chau hi ani to a an tun din huna kher hi zong an kho hi aram vek anga an lalle an molkil panga tele sadotla an chanman to in tu ma hian an ring to lo ani ber mai tola lalnu le afate mang ang an trap roi hi ani to bera no naw tele tar me chiete mang ang chu om ngai na hrelovin an trap chu mai dar ku papoin apa thu cha te avon zelan tirnan alu abu ngata chumi nu a hriam chikim nen lalmual apan zui le zata lalmual atlang walte an lo kim thap to a valupa thang chela le ral singa te chuan ramua kal tur mi samruk thalam hret te chu an minglam mevin an lo thlang fel to ani midang zong te chu an thian pani tlang lu tale zalue te
pasal thadang te nen khu alo veng tura ti anni valupa thang che lapo tun truma tan jong khu hi ven him apoi mo zia hria in an om tira midang jong te hi dar khu pale ral singa te koina hnuaya mi somruk thalam hret te chu an chuak don ta a an liam hlot ti a hian khodai tina valupa thang che late pasal tha bo khoile chalsu ka te chu khuwa velin an tlan kol ta zara ma se som tha ni a po voi khat lungai a om choke pi pu ten an lo ti thin hun chuan aron nang tatlat mai pasal tha fing le huai sen an lal phunga point a fanu chuam meu anei tir hial khopa adu sak suak thoma alo kir le tatlat mai suak thoma hian chon thanga te hola tlang zol pasal tha engemaw za chuan an don ti hi a rekhiu renga heta che hian chon thanga te ho hi ralpui a phir pui thuaya anni hi lalngur suaka hovin an hun lu atang hian atlan chu tir man veka chu mai ba ka lal sai chon le amol kil panga te ba ka asado thruai po hi an throi bo man vekani heti hian anni ho uma tlang zol kho pasal tha te an tho hlanin khuwa hi anin lo run tumin ain lek phek ta te renga he hun reilo te a heti taka fingle ranga suak thoma a cheman hi thilmak takpo ani hial mai dar khupale ral singa ten tlang bok sul an lut to a ma se soi tong khan lalngur su kale ami te chu khoila mange an lo petek bawni ti turin tu ma mu zui tur an lo om der lo an hun ma tela an ro san to zia alang renga an thom riwala khoya ma hriat tur pakhat ma om silo an pasal tha te khan an tomna buk tela chu an lo hal dar vek to a heng thil om dana wang hian ral singa meu point atum khatnan alu thak lo pui a hiat ta hial mai dar ko pathin rim ameng sen ram to maya dar ko pahian tun trum meu zong kol ke kong kit nok thei an om trum ka ton na anita e konge chon thanga chu ka han tum anga nangnin kan kholam lo han veng to tile anu ma jong tura tho chu arwal ta ma se thui atlan main dar khup ikhuwa ral an lute tia u anga angai ral singa au thom a hretamaya ral singa ron au non le ta hi a hlau thong ti hriat takin a o te chu a trial thei hial mai arana rangmang khengin dar khupapo a let leya an ron au na laya an chuan chu la hian tu mala anu om to der lo chaktakin thing pakhata atlan don thuaya elai tanga an kholam an chuan la hian an khochunga chuan mei kudum ngun mai hi alo ding lu to maya mei pui al sen in hlap zuai la chuan an khodai thlan hun ngo pui te chu alo hlap al zuai to lai a mu chiang hleya soitak angkhan tlang bok le an khomun hi inral au phak deuh thowa hnai ani dar khupa chuan anu le pa te afarnu te le an lal chung kwa te an lal nu te le an lal fa te chu angai to kai ngal zoka leya an chukrol hian tun tuma tan jong ichet aballa na tur tu te hi ithisen jom puite annita e tin ama le ama chu ain chal ta sap maya a han kho chuak ta fur hi chakla achak na ngiang aniange ama a thok to ral chinga te hopo an nuai mol in rina luite kama azuk le pel thaveka dar ko patlan tlang voi lai outing theitu mala an om der lo an khodai lo kang lu to kara nu naw te na tur trap hom thom te patling na tur room ko thom te nen mani ming le koming chala lovin sho sa aw ruai thom te la muntina a hrezui zata heta che hian room ngut chungin an khuwa hi tinna nei hlek lovin alu khungta ani ral hoteron koitu suak thom paliana afing to ka atira arwam hanna ang chein chimlama lalngur suakale amite atlan liam tir hi remchanga amang thiam to khermai eta anni ho chetna atan chimchak athan sak chatla hian an chet sul thula tlan chu ol samna tur ti in marloi tangin khuwa hi akoi tenen aron lu chil chata amala ral pui beina kar hian ain rol du der lo kodai nai thinglera akoi big mi panhi tenen an fu hang muk maya elai tang hian an koi te che dan chu an lo thlir khiau mai kochunga an koi te pan na lai te an lu na lai tur le ral an nor na lai tur te chu avin alo hril kwal ta mai thina hei ngei hi ani suak thoma hlo om riau na chuni heti nai taka an ral do khuwa akoi te lovil aching thin hian akoi te hi ati khau hle thina
akoi te che dan tur tela a omna atanga langchiang tur hian thingdang danga te afukai thur mai thin ani an kho be mek te chaklo na laila adu to ka lo thlir ani thin nen a hre thei em maya hetiang hian atopa ama hian chet atho in pasal tha khau bik te chu azuk bitum le mai thin hetia chet achina wang hian kha chena ta an kho ne ngai mi lo te ngei an ma a pasal tha mi masa te point an lo ne ngai lo khothum lai chu tianga a chet thin lama hian alo ne to renga tuna potlang zola hian mi lo omani ti hrein muntina anaw tele tlang zol pasal tha te in nuai chu alo thlir kola heti pa hian ami du ngei tlang zol kho pasal tha mi lo tia an soi ngei kha amit mei kualin azong na salea ma se he ami du dar khupa anti om hi amu thei haulo koin tin la akang sen zoi to sia akara nu naw te na tur travel te chu munam ti takle an che dan au puin alo satkwal thura hetianga achin dan ngai a chet la hian akoi tela an che fu chole tarenga ma se ni lu point feresan akai pel to hun lai me khuin kho chung zon akhu phui mup to lai chuan akoi te tre thom ngei a hre tatlat mai anoilam bi chian atum lai la chuan me khu jing phui mup chu abi tlang zo to der lova anaw te o ngei na tura room thom te la in abeng chu alu fia tual mai si atopa zung abula tomreng akoi big mi pani te chu a han tlo thlatopa heti pa hian khonge keima ralusu ka kong lodal zonga in han om chuni kha kan naw te jinga khan ral ron se khau riau anom ta khamo ka tho a hun taria ve ti le zuan thlak arwala leya han tum thlem nu hian a chaklal mola tanga akoi te ron tlan thum thladur dur thom la hre chiang khermai akoi te hi an hnung lama tangin thalfang te silai mu le feite hian aron zui fuwa tamaya akara chem vai fuwa thom la a hriat mai haulo akoi te ron rak thla chu sapui rol angmaya rol lian le porin alo aule tuara annena chuan e khai kha akhati tur khan rammu turin ka koi liam cheu em ningai khonge keima ralu suaka asuak fil veka karon thok anga khatikova in mi lo ron thok ta chu tunge ani ka han chian te reng ange tia aw arwal zuile zeta ma se tun tuma aral epte hian aw thomra phlak pui mai te chu an ron ti der lo maya reilote akoi te hi athunun zo rol lo khopin khodai bole mau kar kang thum dur kara chuan an tlan lut ta dur maya reilote achung akoi te ron tu te ngeila an ron lang ta ngeya chu vele rang takin asilai chu amet puak dup mai tlang zol khomi tu emaber chu athal ngal topa asilai muruak to so tur chuan akoi pakhat jok kuta chuan asilai chu han the phei ta dora chuta achem tum shol pui mai chu han vilik lengal zuwa ma se he achem tum lian tak hlaw ve mi lo tu hi tlang zol pasal tha te jinga hian alo om tatlat mai anaw te jinga atam jok te chuan tlang zol khodai maule thangmun al zoi kar belin anin ro mui tharui towa heti lai takhian amaron palthak tuma ron sim thlahum anma ni ron bo tu te chu hlekletin a hoile zuka heti achaklam a han hoi chi atia hian atlak lam hret atanga tu emo palian tak ron zuang phe voi chu a palen ji a hreman rame ti tur chau ani tamaya emi ring ron zuang thlavoi hian adara aron chumri ropa hian dulo pai ang thlorin athlang ko banpil ai ma sanga ain theleng khatalop maya kau noya alet dinga ain so thum dupla hian ni khola a hre tamang lo nge ni a thole tur chu ain hai boina satamaya amaron zuan tula khoilama nge ni aliam le man reng a hre tolo aron chum na lama la adaru audam duk mai dom chuan athlang lama a han tlan liam thathuaya anaw tela achaklam ko watang chuan luchum le fu ke chumnel nulten anron vir thlanok nok tamaya muntina la na tua room thom nen aw thom le intro sa thom nen meipui alwang lai thom la anasa in whatsapp hal angmain athumin athum dur renga heti ahan har chiana me hi chuan atum khatnan anral be mek telaka atol nge angai hun atong veta ani ti chu a hailo hle ring taka avin naw teu khon huai mola liam rang ro khai man mo in tlan ulangin atho ni nairo ralu su ka hun ani to turani tia aw chungin atol tange nge ya
abulvela akoi te zinga lahim ram te po anron tol thlavele haka atum huna ahan lu nuwa anin chen lai hian an zinga aza ve deu tho ero anlo kim tatlat lo elai huna ero tlang zol pasal tha te hian anron lu khung talo lava atira anchet afu ema wangkhan tlang zol hi an hludon tho tho ti ero a the chiang view mai heti kara ero huai sen taka amaron zuan tu mol kha akhan lo ti hi a the rukhiau thunga khami ringkha dar khupa tia an soi thin hi ani angem tila angai tu na sakher mai anaw te zinga hian liam tur lova himpial la mi som thumbak anlo om to der lova ama berla adar ru au zoi nuanga wang hian aral rele dan tura afim khur anga hle to don ti hi angai tu na chu ani anaw te chu ral veng vek turin a hril ngala piputen ral pui nor hun lo tia an soi hun tuk thuan bar kham hlota ral pui anor kher hian a chet sulna ai a thlen ni in a hreve hial mai mase athin lung sak zethian tlang zol pasal tha te hi thamang ngei du na ala putir tlata hei ero chuan angam lo wal aton na tur hun ngei atan athi na mun apantir don ni point alang tariawani